Ya, fatalo fatu sa mo le va ngole fiafi ile so fo mo wia o lo tatou tua fa tai le tua tatou o le le va ngole le fiafi ya po le amataina fo i o le weekend ya tala ngona o lo mo pe tatou ya ile ngata ile o to uma ya so fo mo wia mai lo tatou tua ya le li ya o le matango fie o le yaso ya o le faftai le tua ui na lolo wale tau o le mea o lo iai nei. Ia au te langona o lo whapena o na maua e o tau le manuia e le ngata i lea. Ia o le soifu alau le lei mai lo tātou atua. Whamanuina lo na swafa pa ia. Ia o le nei aso ia. E lo toi poseni lo si o tātou atunu. Ia wana o se upu whamalosi mai le whionga pa ia o lo tātou atua. E whapena o na avea pea o se Famalos au ila usabani nganga. Praise the Lord. Ya bi leli. Ya le famalosi o la fa pena na mo mai le ole tusin de salamo e luas fu martolu ya te langona ele ngatia to telo so tatu tunu e mal malama fo ia po wa tauloto fo ia le nei fo salamo ia o salamo tavita pese mo fa pena na mala awatu ile tua o ia o lona leo mamoi. Praise the Almighty God. Praise the Lord. Ia te langona o hala pasinga o lo fea ngai ma oe di tiute o ngā luenga o lo fea ngai ma lo tangata nei yaso. Ia ai fo i matu maule vi inga i lo tātou. Tu ese mara matango fie. Mon tangata fo i lea. E le ngata e tonu i lea tua. A tangata e whapena una tu ina atu lo na whato tua i lea tua. O tangata ua whapena o na mauti noa i lo na loto. Ua na o le tua e mawhai o na ato toa ai mea uma na te whaia. Aisea, langa fo o tātou e langona man manatu ia te tātou. Yes. Au e fo i langona man manatu o lo ne tangata i le tū lea e le eise ami o tonu ia te oe maa. E leo iaise le lei tonu ia te oe maa. O a mea uma ta ua te whaia o le uputu sao. Au noma le tua e le mawhai o na whataunuina. E le mawhai o na wha ato atoaina. E le mawhai o na iu i le manuia. E le ngata i lea. A o le vi inga e whapena o na toi wha fo i lo tātou atua. E se mara matango fie. Praise the Lord. Mora tangata e ngalue mara puno wa i. E ngalue mara mauti noa. A lo whapena o na tō manatu le loto mara mawhau. Ta maa po le tua. Au no ma oe le mawhai o na ufai o se mea. Ni ia le li. Tātou o tele na mātele o ta ua tātou tangata lotu. Ma tangata e whapena o na oli o tātou lotu i le tua. Ai te losa mea mātango fia. A o na pio le lua mawhtanga ma le li. Ma o na e tau tino o ioba. Po le tua au po le sili ese. Le pa i o isa wa elu. Po le hao le e kalesi o ia le na whaia le langi ma le langi. Ma mea umolo iai. A o na e tau tino po le tau tino ta vita. E whapea ioba. O oe o lo leo mamoi. Ua avea oe o le mamoi. A ua avea le atua ma le e whapena una taita i ati oe. Leo i ati oe. Pui i ati oe. Ma malutia oe. I ona au. Praise the Lord. Ia leli. Usi lau whafonga o le whapena una ufita wina nei salamu. Ia leli salamu e ruosu matolu. A mata la ufita ufita momua se wha i wina ia nā mta upu. Wha mai le upu le whai salamu. Mai o ioba. O leo mamoi o ia. Lei se mea o te mati vai. Na te abea ui le mea e iai le vaumua o te ta oto ai. Na te ta ia te au i tafa o vai tafe le mu. Na te whafo isia maino wanganga. Na te ta ia te au i ala o le ame o tonu ona o lona swafa. E ui lava ina o svali le vano le ata o le oti. O te lefefe lava i se mea leanga. Awa o oe ta te whaatasi mau. O laula au malouto to o e wha mawhana ai au. E laulau mai mea i le la o ai ma au i luma o e ta mai a te au. Ua e wha uina lo ulu i le suau. Ua tau masua la uipu. E muli mai a te au. Le anga le leima le lofa i aso lo uola. O te nofa fo i le whale o ioba. I aso e tele lava. Praise the Almighty God. E se mare matango fie. Le tau tinonga o le whai salamo e mawhai o na tātau tino ai. E le nei tau tinonga e tau tino mare mautinoa. Whai tau mare mautinoa e le ngata i lea e ola ai mare mautinoa. Aisea,
ua na oia e whapena ona maua e ta ua le mapusanga maua e ta ua le oli sanga maua e ta ua le mauti noa ma le whamoe ola e mea o lo whapena ona ta whina wai. Praise the Lord. Uso tua whawhine. Aingo whatua tua le ngata I leo sa moa le atunu pele. E whapena ona ungani loto le ngata o lo ne tangata ia whapea fo le matu ne ministry o le Christ Crucified Ministries. E whapena ona oli pele loto e tau longo pele upo le tua. A wale longo puia li ina o si o tatou atunuu le lavata pena yo e tatou. Ina ia whapena ona whatu mawina pele o tatou wola oli le ola tanga le atua ua whapena una tapena ina masaunia e ala I lona alo pele to tasi e te losi me matangofie e le ngata ia inaringa lue o le atua a ua ia fo ina fo I le nganga pa ia e whapena una whaia onga le ia tita ua le ngata I le taita ia tita ua le aise me whapena ona mativa I le tangata e lofa I le atua. Praise the Lord. Aisia langa o le atua o ia o lo whapena ona leo ia tita ua Dia leli. So ele taimi whapena una manuia ta ua I mea le tino e ele taimi whapena una tō manatu le kerisiano po le tangata o le atua e whapena e au sange le ngata ina e whapena una le tele ni mea le tino na te maua e vava ia tu sili mea lisi e maua na ilo ia te lola tala ia te oi a o ona e whatama a inga ina I le ola whale anganga ni ia leli o le mepito sili lea ona matangofia I lumo le tua ni ia leli so pete mativa I la le tino a e mau oa I la le whatuatua. Praise God. Aisi alanga o le tau tinonga ana I la tau o lo whapena ona tau tino I te tono le tusi na e peru whama e uina mātou mātitiva I la le tino a le mepito sili ona tā ua mau oa I la le whatuatua mau oa ona oai mau oa ona o lo tātou atua le mea ua ia whapena ona tāpena ina saunia mo oe maa ni ia leli sa boa o fo I le auso a ele taimi te whapena ona e langona wa amata ona tau teva lau sa valinga wa amata ona whapena ona e whawaiwai te lore whamalau si au o lisi uso a whawhia ngai ia te au I le amataina fo I ola wa usa valinga ma le tāpenanga fo I o le ola au auna I le tua whamaina o lo tuli oso I whafo marifale na e tanga ila ia le mai va ai I mea lo si o mi ai oe na e koe fisili la ia lea o ai na whaia nei mea umalaka. Praise God. O le fisili na me whaia o na tatia tu ia te oe aola tali e toi whapula ina o le atua na ia tāpena ina masaunia nei mea uma o le winga o le whamtalanga o le atua le te au auna iai le atua le tapua iai a o ona I pi iama ia te ia a o ona whapena ona sui whaatasi lo loto maia le se me te mativa ai ona e tau tino la ia lea o ia o le leo mamoe ia te oe. Praise God. E fōna le taimi e taitaina I o e taitai o I le me whapena na whangaina I lo wola whale anganga e taitaina o I le me whapena e taita oto e mali mautinoa e taitaina o I ona ala tonu uma e le ngata I lea e fo I le taimi e whapena ona ui oi I tafa po o mea whainga tāo nei soi whanga ai whamea e te lefe lava I se beleanga ai se alanga o lo whatasi le atua mai tātou ni ia leli so o le whamarosi na mo I tātou e mawhai ona lui tauina I tātou tāpena I tātou le ngata I lea aloa e le aso atae au ia wafo I whainga tapua inga I le tua I le ngata I lea la maluane le afiafi le whai tapua inga te tono a inga le ngata I lea ao lau sa valinga ma lau tāmo enga nei taimi wa tune in mai ai wa whafonga mai ai wa e maua mai e fo I nei whasalau mai tu natu ia te oe finau e le tu la fo ina o e le tua a o le tua e leo se tua whasoe sa e leo se atua oti po le atua tutuli po le atua ngungu po le atua tawaso ai fa mai o ia lavo le atua moni e to tasi o lo soifua pe lava ni le li fa monu tele le atua ia te o sa mo le tu pele fa monu le atua I le auso fa monu le atua e so se tasi o maua nei fa sa longa tu sao ni le li ta ya wa enga pule lo fa lo tato tua ia mo se tato so ta inga ma fa pena ona wa ia fo le tapena ina I le upo le tua ia tapena io tato loto le ngata I lea o le sanga auli ai pera tato ola fale nganga so ile ngata I fo I lea aina ia fa pena ona atili ai ona fa I ila tato wipo I lo mo le tua. Praise God ina ia o ngā so tutoi ia o ngā mo lo fina ngalo ai tutu I tato e fa tafe
le manuia lea o lo tātou tua vi ia leli. So e pe ona taulongolongo atu si o tātou atu nuu. E leo le tala inga lavo se lotu po se tamu whai tala ilo ne tangata au le mea sili ma le me pito sili o na tāua. Ina ua tātou la ngona ina le alofa moni o le atua. E ala mailo na alo pele to tasi o ke riso Yesu. O si lia balua fe tausanga talu o na ia whaatinoina. Le taulanga ua whapena o na tātou manuia o ai nei. Le taulanga na ia tāpena ina masaunia I lungo Kalevaria po Kolkota. Praise the Almighty God. Lea ua lai o na maua e le tangata. Lea vanoa e whapena o na pio rei la mawhitanga ma le tua. Ai e whapena fo I o na se e le tangata I te tonu o le mamalu ma le matango fio lo tātou atua. Ia leli. Ia ole upa malosi na o upa whaalai au. Ia ole upa e whapena o na toi whamanatu taurongolongo si o tātou atunuu. E whamaoni le tua. Ia leli. A o le taime e whapena o na tauralo loto ma e noa lo atua. O ia. O lou leo mamoe. O ia. O le leo mamoe fo I olo nei tangata. Praise God. Ia e whamunu ia tele le tua. I la vasinga o te toe le aso. Le ngata I lea. Ia o por kalame o fuanga wha solo. Ia whapena o no le atu I lomo le tua tama. Ia whapena o na leo mai oe. A bea oe o le leo mamoe siri. Le ngata te tono lo aina. Whapena o whatau tainga o lo tangata te tono o le whawhenga o wenga. O whea lava o ti ute mga wenga o lo iai. Ina ia whapena no ole mabala awa tu I le tua. Praise God. Ina ia I loa la ile mara mauti noa. E le ngata au sia le meolo e tau mawhai ai. Ai whapena o na toe fo I le di inga I lo tātou mutai. Praise God. Whamunu ia tele le tua. I lau whasausanga le neibanga o le fiafi. Ia, o se whamalosi na. E whapena o na whaalava atu fo I tono o le Christ Crucified Ministries. Moe. Ina ia whapena o na sanga. Ti mata atili ele upenga. Atili toa I lau sa varinga whaleanganga. E le ngata I lea. E pu e lo wola whaleanganga. Ina ia whatanga le tua. I mea uma tātou te whaia. Ia ono o lona suafa. Ia leli. Ia whamunu ia tele le tua ia te otou. Ia whamunu ia tele le tua. Le ngata sa mole atunu pele. Ia whapea fo ina ta maa. Manai tina maa tutua uso ma tua whawhine. Le ngata I fo I leo au nga le tua. Ia au se whamalo atu fo le sunga le lia o ia Larry. Ma le mawhitanga o lo whapena ona folau mai e tutono New Zealand. Ia whamanu ia tele le tua. Ia leli ono le suafa Yesu. Amene, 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 amene.